Om Swastiastu. Salam rahayu, rahajeng majeng ring semeton titiang sareng sami ring dija magenah, pamekasnyane semeton Hindu, umat sedharma, kacunduk malih sareng titiang, Jero Komang, Jero Alit ring channel YouTube Jero Dasaran Alit puniki. Ring video mangkin titiang akan membahas mengenai tata cara untuk nganteb banten pejati. Video niki di-request sareng salah satu semeton sane sampun komen ring, sane sampun inbox ring IG Jero Dasaran, IG ring Jero Alit underscore nggih. Pertanyaannya adalah, Jero tolong dijabarkan mengenai tata cara nganteb untuk banten pejati. Sekadi punika. Kemudian, perlu diketahui sebelumnya bahwa banten pejati ini adalah salah satu sarana upakara yang biasanya digunakan oleh seseorang untuk memohonkan sesuatu, di mana makna daripada banten pejati itu sendiri adalah jati-jati, nggih, yakti-yakti, nggih, bersungguh-sungguh, kenten nggih, untuk memuja, memohonkan sesuatu kepada beliau atau untuk secara tulus ikhlas menghaturkan sesuatu kepada beliau, kenten. Ketika kenapa disebut dengan banten pejati, yakti, yakti, kenten nggih. Nggih. Kemudian, sapasira sane dados nganteb banten pejati puniki? Kapertama, nggih, kalau misalnya dalam sebuah keluarga nika sampun wenten sane maeka jati, sane sampun wenten sane magelar sulinggih, pemangku, kemudian jero dan jero dasaran, jero pengayar, sadek dan lain sebagainya, nika wenang nganteb banten pejati. Tapi apakah masyarakat umum boleh untuk nganteb pejati? Nika boleh. Nggih, nika boleh. Dengan persyaratannya adalah bahwa orang tersebut misalnya dianggap mampu, nggih. Yang kedua adalah orang tersebut sudah melakukan proses pembersihan diri. Misalnya yang paling sedikit itu adalah misalnya dengan melakukan pawintenan Saraswati. Biasanya yang sudah melakukan pawintenan ini adalah mereka yang sudah berumah tangga. Karena pada saat mereka menikah, mereka sudah netap banten pawintenan padenan nika, kenten. Nglantur mangkin, peralatan atau perlengkapan atau upakara yang digunakan pada tata cara nganteb banten pejati ini, yaitu yang pertama adalah banten pejati punika yang juga dilengkapi dengan banten pesucian, nggih, banten lenga wangi, burat wangi, nggih, kemudian wenten juga toya anyar yang digunakan untuk wangsuh padan Ida, kemudian juga nanti dilengkapi dengan napi, bija utawi sesari nika, wenten. Kemudian untuk sarana pangubaktian nika wenten puspa, sekar, nggih, bunga, kemudian wenten napi, dupa, asep, nggih, kemudian wenten toya penastan lan toya cecepan. Niki toya penastan kalau misalnya tidak ada, nggih, toya yang wadah caratan nika boleh memakai toya cecepan manten utawi toya anyar manten, kenten. Nika. Nah, yang tiang bahas di sini adalah tata cara nganteb pejati, misalnya untuk upacara purnama atau hari-hari tertentu ring merajan. Nggih, tetapi secara garis besar niki untuk tata cara nganteb ring merajan, tata cara nganteb banten pejati di semua tempat, di pura-pura dan lain sebagainya, nika hampir sama. Kenten nggih, jadi niki bersifat universal. Kenten, di mana aja bisa. Kapertama, nggih, yang pertama adalah unggahang dumun niki banten pejati, kemudian juga wenten lenga wangi, burat wangi nika, nggih, ya, dan juga napi, toya anyar, toya wangsuh pada nika, dan juga napi, bija utawi sesari nika ring kemulan. Kemudian setelah punika lengkapi sarana pangubaktian yang sudah tiang katakan tadi, misalnya sekar, dupa, penastan, lan cecepan punika. Sedereng niki mulai nganteb, yang pertama adalah mulailah dengan proses pembersihan diri terlebih dahulu. Nggih, proses pembersihan diri secara niskala kenten nggih, yaitu dengan menggunakan sarana-sarana yang sudah kita siapkan tadi nika, kenten. Pertama, ambil sikap duduk, asana, nggih. Kemudian kalau yang perempuan dengan bersimpuh, kemudian laki-laki dengan bersila, sekadi punika nggih. Dengan sregep angga sarira nggih. Om Prasada Stiti Sarira Siwa Suci Nirmalaya Namah Swaha. Nggih. Kemudian setelah itu bersihkan tangan nggih. Om Kara Sudamam Swaha, Om Kara Ati Sudamam Swaha. Sekadi punika. Kemudian lanjut pembersihan mulut agar yang keluar nanti yang kita ucapkan itu adalah kalimat-kalimat suci atau kalimat-kalimat pujaan sakadi punika. Nggih. Om Waktra Sudaya Namah Swaha, Om Karna Sudaya Namah Swaha. Nggih, untuk telinganya. Kemudian setelah nika asepin tangané puniki, nggih. Kemudian bersihkan diri dengan asep dupa sebanyak tiga kali. Nggih, sakadi punika. Nah, sesampuné punika, wau niki sedereng nganteb banten pejatinya nika, kita mohon izin kepada Ida Hyang Sesuunan, Ida Hyang Betara Guru untuk mohonkan pamarisuda. Nggih, pamarisuda nika adalah mohon izin kepada beliau agar diberikan tuntunan agar nanti kita pada saat nganteb pejati nika kesalahannya, jika terjadi kesalahan dan lain sebagainya nika diampuni. Jadi sudah dari awal kita mohon izin, mohon nunas ampura sedurungnya nih, nunasan pangaksama kénten nggih. Dan juga karyanin juga dengan napi mohonkan pembersihan diri atau pengesengan mala ring angga sarira agar segala kekotoran secara niskala nika dikeluarkan kénten nggih. Yaitu dengan masesontengan manten. Nggih, kalau tiang biasanya masesontengan nggih, biar mudah dimengerti kénten. Nggih, sakadi puniki. Singgih Ratu mamitang lugra, tabik Palungguh Cokor Ratu, Ida Hyang Sesuunan, Ida Hyang Pakulun. Sané mapuayangan malingga malinggih mangkin driki ring payogan Ida Betara Betari Sakti driki ring mrajan. Pamekasnyané Ida Hyang Betara Guru, Ida Hyang Betara Kawitan, Ida Sang Hyang Siwa Iswara, Surya Candra Lintang Tranggana, Ida Sang Hyang Pitara Pitari, Ida Yun Pakulun, Sang Hyang Aji Saraswati, lan sebut semua sesuunan sané malingga malinggih ring mrajan punika ring pesimpangan niki kénten nggih. Kemudian dilanjutkan dengan duaning rahina mangkin damuh Ida Betara Sakti jagi pacang ngluuran sembah pangabakti ring ajeng Ida Hyang Sesuunan, nunas pamarisuda dasaran Ida, nunas pamarisuda damuh Ida Betara Sakti ring ajeng Ida Hyang Sesuunan, taler nunas pangesengan dasa mala ring ajeng Ida Yun Pakulun malarapan antuk toya panglukatan saking niskala ledang Paduka Hyang Betara Sakti mangkin nuntun damuh Ida Betara Sakti mapakéling mapiuning ring ajeng Ida Hyang Sesuunan. Sakadi punika. Nggih. Kemudian setelah nika ambil niki toya, napi toya cecepan tadi. Satu, dua, tiga. Kénten nggih. Percikan. Kemudian percikan juga ke tubuh kita. Satu, dua, tiga. Kénten nggih. Nika fungsinya adalah untuk membersihkan diri secara sekala. Kénten. Nggih. Kemudian setelah nika, wau niki mapiuning, mapakéling ring Ida Sesuunan. Yang pertama adalah sedereng nganteb pejati tedunan dumun. Nggih, tedunan dumun Ida Betara-Betara sané kita haturkan pejati punika. Kénten. Nggih, masesonteng malih. Singgih Ratu mamitang lugra, Yun Pakulun Hyang Sesuunan. Duaning sampun mangkin driki dasaran Ida, damuh Ida nunasan toya pabersihan ring ajeng Ida Hyang Sesuunan, nglantur mangkin driki dasaran Ida, damuh Ida jagi pacang nedunan Paduka Hyang Betara Sakti, pamekasnyané Ida Hyang Betara Guru, Ida Hyang Betara Kawitan, mangda ledang rauh tumedun ngelingin lingga-linggih Ida Hyang Sesuunan ring kemulan, ring kawitan, saking sunia Ida ledang pada rauh, saking niskala ledang Ida pada tumedun malingga malinggih ring genah sané sampun kacumawis kénten nggih. Nika manten dados. Nggih. Kemudian napi sekarnya nika kaketisan. Nggih, kaketisan, kemudian toya cecepan juga maketis pang telu kénten. Nggih, risampuné Ida rauh betedun, istirahat dumun beberapa detik, nggih, wau mulai mapakéling lagi, mapiuning lagi kénten. Selanjutnya adalah mangkin katuran pabersihan, nggih, katuran canang pesucian. Dan masesonteng manten dados. Mamitang lugra Hyang Sesuunan, Yun Pakulun, duaning Ida sampun ledang malingga malinggih ngelingin yoga, ngelingin linggih-linggih ring kemulan, ring kawitan, nglantur mangkin driki dasaran Ida, damuh Ida jagi pacang ngamargiang pesucian ring ajeng Ida Hyang Sesuunan. Lenga wangi, burat wangi, mangda ledang Ida Hyang Pakulun pada suci nirmala kénten. Nggih. Kemudian niki semua, napi, étéh-étéh sané wénten ring pesucian, ring banten lenga wangi, burat wangi niki margiang. Nggih, margiang sami. Margiang sami. Sesampun nika mamargi, nggih, sampunang taruh malih ring banten pejatinya nika, taruh di sampingnya, nggih, di bawahnya nika, karena nika sudah dipakai, kénten, nggih. Sesampun mamargi niki, banten pebersihan, lenga wangi, burat wangi, nggih, nglantur mangkin nganteb banten pejatinya nika. Nggih, nganteb banten pejatinya nika masesonteng. Pada saat nganteb banten pejati puniki, nggih, juga diutarakan keinginan kita, maksud dan tujuan kita ngaturang banten pejati punika. Misalnya, sakadi puniki. Singgih Ratu mamitang lugra, Ida Hyang Sesuunan, Yun Pakulun, Paduka Hyang Betara Guru, Hyang Betara Kawitan. Duaning, nggih, banten pabersihan, lenga wangi, burat wangi sampun mamargi ring Ida Hyang Sesuunan. Nglantur mangkin driki dasaran Ida, damuh Ida jagi pacang ngaturuning ngokasan aturan sané sampun katur ring ajeng Ida Hyang Sesuunan. Nggih, ngayat mangkin ampun. Nggih. Mamitang lugra Hyang Sesuunan Yun Pakulun. Nggih, Yun Sinuun. Rahina mangkin dasaran Ida, damuh Ida Betara Sakti ngluran sembah pangubakti ring ajeng Ida Hyang Sesuunan. Nggih, malarapan antuk banten pejati. Nggih, peras ketipat daksina asebit sari sampun katur ring ajeng Ida Hyang Sesuunan. Pinaka cihna belat baktin damuh Ida Betara Sakti, ledang ngarsa paduka Hyang Betara, Hyang Betara Guru, Hyang Betara Kawitan, ledang ayat sari ngupasaksi aturan sané sampun katur ring Ida Hyang Sesuunan, aturan pinunas pakéling damuh Ida Betara Sakti rahina mangkin. Purun naler mangkin driki dasaran Ida, damuh Ida, ngaturang, ngaturuning ring ajeng Ida Hyang Sesuunan. Sakadi punika. Kemudian dilanjutkan dengan napi tetujon kita, tujuan utama kita. Kénten. Nggih. Kalau misalnya cuma ngaturang suksma manten, sakadi wau nika. Nggih. Damuh Ida ngluran sembah pangubakti malarapan antuk banten pejati ring Ida Hyang Sesuunan, pinaka cihna belat baktin damuh Ida ring ajeng Ida Hyang Sesuunan, lan pinaka atur paramaning suksman dasaran Ida, atur paramaning suksma damuh Ida, santukan Ida Hyang Sesuunan sampun ledang arsa, masurya, masueca, mapanugrahan, rahayu, rahajeng, amerta sari ring angga sarira, ring dasaran Ida, ring damuh Ida Betara Sakti, punika mawinan dasaran Ida, damuh Ida, ngaturang pejati ring ajeng Ida Hyang Sesuunan. Kénten, nggih. Dan seterusnya, dan seterusnya. Napi tetujon kita nika diutarakan. Kemudian, setelahnya nika, wau niki kita setelah ngaturuning banten pejatinya punika, sekalian juga kita ngaturuning, kita nunasang tirta wangsuh padanya punika, kénten. Nggih. Duaning cihna, nggih. Pinaka cihna Ida sampun ledang mangkin nyayutang, nyaksiang, muputang aturan sané sampun katur. Purun maler mangkin mriki damuh Ida Betara Sakti nunas wara nugrahan Ida ring Ida Hyang Sesuunan, malarapan antuk toya anyar wangsuh padan Ida Betara Sakti, mangda ledang taksun Ida malingga malinggih ring toya pinaka wangsuh pada sané jagi katunas katibak ring damuh Ida. Kénten. Nggih, nika ampun puput. Nggih. Sampun puput nika ngayabang pejatinya punika. Nggih. Setelah nika ambil, napi, tepung tawarnya nika, ring penyeneng nika, penyeneng tepung tawar, nggih, ambil margiang. Nggih, margiang tepung tawar, nggih, beras, benang, kemudian wénten cacakan daun dadap nika kamargiang, kénten nggih. Kemudian dalam hati pada saat mamargiang nika juga boleh diikuti dengan sesontengan. Mamitang lugra Ida Hyang Betara Wisnu, nggih, Brahma, Wisnu, Iswara, kénten karena, napi, tepung tawar nika kan lambang tiga déwa nika nggih, lambang Trimurti nika Brahma, Wisnu, Siwa. Makanya kita pada saat ngamargiang, napi, tepung tawarnya nika dados masesontén sakadi punika. Kénten. Nggih, Ratu mamitang lugra, Ida Hyang Betara Wisnu, nggih, Brahma, Wisnu, Iswara, pinaka cihna Ida Ledang sampun mangkin riki nyayutang aturan sané sampun katur, katatas sarining tepung tawar ring ajeng Ida Hyang Sesuunan. Tatas sampun nika. Nggih, sesampuné natas tepung tawar punika, lanjut niki margiang toya pamuput utawi tirta pamuput nika. Nggih, tirta wangsuh padan nika mamargi. Nggih, kapertama mamargi ring surya dumun. Nggih, ring surya. Ring surya diketisan, kemudian ring kemulan maketis, ring soang-soang pelinggih nika maketis, naler wau terakhir nika ring pejatinya. Nggih. Boleh juga pada saat ngetisang tirta nika masesonteng. Nggih, Paduka Hyang Betara, Sang Hyang Siwa Iswara, Sada Siwa, Sang Hyang Parama Siwa, nggih, pinaka cihna Ida Ledang sampun muputang, nyayutang aturan sané sampun katur, mamargi tirta pamuput marupa wangsuh pada ring Ida, ring soang-soang pelinggih, ring upakara, pinaka cihna Ida Ledang sampun muputang aturan damuh Ida, kénten nggih. Percikan ampun nika. Oke, sesampuné punika, ambil penyenengnya, penyeneng sareng niki dupa, nggih, kaayab. Nggih, ayab sari, ayab. Nggih, ayaban manten. Kemudian setelah selesai nika, udah selesai muputang banten pejati. Kita kembali duduk. Nggih, kita duduk kembali. Kemudian, sedereng luran sembah pangubakti, mapiuning malih pisan. Nggih, mapiuning malih pisan. Setelah mapiuning malih pisan nika, wau ngaturang segehan putih kuning ring sor, kénten. Nggih. Masesonteng malih. Singgih Ratu mamitang lugra, Hyang Sesuunan, Hyang Betara Guru Betara Kawitan, duaning sampun puput mangkin mriki, atur piuning pinunas pakéling ring ajeng Ida Hyang Sesuunan, taler sampun mamargi sarining tepung tawar lan wangsuh padan Ida, nggih, sampun puput upacara upakara sané kagelar rahina mangkin ring ajeng Ida Hyang Sesuunan. Sakadi punika, kemudian iriki ring sor, ring rerencangan Ida Betara Sakti, para buta kala, buta kali, bregala, bregalin Ida, ring sor sampun katur panyanggra, segehan putih kuning, maulam bawang jaé tasik lebeng matah, matabuh berem, arak berem, nggih, mangda ledang kasanggra kasaksi. Rikala sampun kasanggra kasaksi, mawali ngélingin genah soang-soang. Kénten nggih, mantuk mangkin kénten. Kénten yang sesontengannya sakadi punika, nggih, kalau tiang nak belog, tiang napi-napi ten uning. Kalau misalnya mantra nika takutnya tiang ten, napi, ten tatas uning antuk artinya, kénten nggih. Kalau mantranya uning tapi artinya nika tiang nénten tatas-tatas uning, makanya tiang biasanya masesonteng manten, kénten. Nggih, disampun niki ayaban kaluhur lan kasor mamargi, wau niki ngaturang sembah pangubakti. Nggih, pun ngaturang sembah pangubakti panca sembah utawi trisandya panca sembah. Setelah nika, wau nunas wangsuh padan Ida, kénten. Wénten juga niki setelah nunas wangsuh padan Ida, ritatkala wénten nak mapinton utawi napi, ada juga beberapa tempat penyenengnya nika diambil, kemudian tepung tawar dan sesariknya nika dimargiang ke angga sarira yang mabanten nika, nika dados nika maksudnya adalah untuk ngelungsur, ya, nunasan apa yang diminta mangda ngresep ring angga sarira, kénten nggih, nika dados. Nggih, kemudian disobek di bagian penyenengnya nika, kénten. Kan artinya ngelebar, kénten. Nggih, sakadi punika. Nggih, jadi mungkin kedengarannya agak panjang, tetapi nika kalau misalnya dipraktekkan nggak sampai 7 menit, nggak sampai 10 menit kalau nganteb banten pejati nika, nggih, nggak sampai bahkan 5 menit sakadi punika. Nggih. Nggih, sapunika sané biasanya tiang lakukan ring tempat tiang puniki, ring merajan utawi ring gedung suci pada saat rahina-rahina tiang ngaturang pejati ring pelinggih-pelinggih kénten. Inggih semeton, asapunika tutorial utawi tata cara nganteb banten pejati yang bisa tiang sampaikan di sini, yang tiang bisa bagi, tiang bisa share majeng ring semeton sareng sami, minab wénten matiosan, minab wénten kaiwangan, titiang nunas pangampura, santukan tiang juga, napi, jadma kénten nggih, tambet nggih, perlu banyak belajar kénten. Ten uning napi niki sareng-sareng melajah. Yén wénten pitakén, wénten komén, durus ring komentar di bawah. Inggih, asapunika semeton titiang sareng sami, kirang langkung titiang nunas pangampura. Om Santi, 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 Om.